Авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗнче Раҫҫейре терроризма хирӗҫ кӗрешмелли кун пулчӗ. Ҫакна халалланӑ ӗҫ-пуҫ ку эрнере те иртет. Культура министерствин пуҫарӑвӗпе Чӑваш кино студийӗпе электронлӑ тата кино докуменчӗсен архивӗнче ӗҫлекенсем ҫак кунсенче тӗрлӗ района ҫитме палӑртнӑ. Вӗсем халӑха экстремизма сивлекен ятарлӑ фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ пулӑшнипе электронлӑ тата кино докуменчӗсен архивӗнче тӑрӑшакансем районсем тӑрӑх ырӑ ӗҫпе ҫӳреве тухнӑ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ҫыхӑннӑ фильмсен куравӗ Комсомольскинче уҫӑлчӗ. Культура ҫуртӗнчи зал лӑк тулли. Кунта шкул ачисемпе вӗрентекенсем тата ял-йыш пухӑннӑ. Кино кӑтартакансем малтанах халӑха террор пирки калакан ятарлӑ видеороликпе паллаштарчӗҫ. Унтан пурте «Кандагар» фильм пӑхрӗҫ. Эпир паян класпах килтӗмӗр. Терроризм пирки халӗ тӗнчипех калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек фильм курни пирӗншӗн, паллах, усӑллӑ. Ҫакӑн пек пӗрле пухӑнса фильм курнин пӗлтерӗшӗ чӑнах та пысӑк. Ҫамрӑксем мирлӗ пурнӑҫӑн кашни саманчӗ паха пулнине хаклама вӗренеҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗне ӗненекен халӑхсен туслӑхне упрамаллине ӑнланаҫҫӗ. Терроризма хирӗҫ кӗрешессипе ҫыхӑннӑ мероприятисем ҫак эрнере культура ҫурчӗсенче кӑна мар, вӗренӳ учрежденийӗсенче те иртеҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑксене хӑрушсӑрлӑх пирки асӑрхаттармалла. Пурте пӗрле ӗҫлесен кӑна терроризма чарма пултаратпӑр. Тӗрлӗ террорпа экстремизма хирӗҫ кӗрешессинче профилактика ӗҫӗ пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ку тӗллевпе культура министерствинче тӑрӑшакансем 5 района ҫитме палӑртнӑ. Кашни районта кӑтартатпӑр тӗрлӗрен фильм. Вӗсем терроризмпа мӗнле кӗрешни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксен те и халӑхӑн пӗлес пек терроризмран мӗнле сыхланса юлма. Тӗнчери лару-тӑру лӑпкӑ маррине шута илсе халӗ чылай ҫӗршывра экстремизма хирӗҫ тухӑҫлӑ кӗрешме тӗллев лартнӑ. Ку ӗҫре йӗрке хуралҫисем кӑна мар, тӗрлӗ йӑла-йӗркене тытса пурӑнакан халӑх пӗр шухӑшлӑ пулни паха. Чӑвашкинора ӗҫлекенсем ку эрнере Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑршӑ тата Йӗпреҫ районӗсенче пулаҫҫӗ. Ҫапла пурте пӗрле кар тӑрса терроризма пуҫ ҫӗклеме парас марччӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.